Mostar je grad bogate historije i velikih imena. Pitali smo Mostarce koja je po njihovom mišljenju jedna od najpoznatijih ličnosti grada Mostara. Koja je po vašem mišljenju jedna od najpoznatijih ličnosti grada Mostara? To će vam svako odgovoriti. Aleksa Šantić. Aleksa Šantić. Aleksa Šantić. Znate li neku njegovu pjesmu? Emina. Ja ostajte ovdje, sunce tuđeg neba. Emina, logično. Sinoć kad se vraća iz topla hamama, s ibrikom u ruci stajaše Emina. Emina je sigurno najpoznatija Šantićeva pjesma i ljubav je dominantan motiv u njegovoj poeziji. Međutim, u svakoj Šantićevoj pjesmi osjetimo dah i miris Hercegovine. Njegove rodne grude, otadžbine, utočišta, inspiracije. Šantićeve Hercegovine su Neretva i Radobolje, ljuti krš, proljetni miris Behara i Jorgovana, ambijent Mostarske čaršije, sunce, nebesko prostranstvo, stari most. Tako i nakon više od 100 godina od smrti, lik i djelo Alekse Šantića žive u Mostaru i među Mostarcima. Pitam se da li je pjesnik ikada pomislio na to da će se njegovo ime toliko dugo spominjati i njegove pjesme pamtiti. Vjerovatno nije. U impozantnom opusu od preko 700 pjesama, od kojih je više od 35 uvršteno u antologije, poezija Alekse Šantića zauzima jedno od najznačajnijih ostvarenja u bosansko-hercegovačkoj i južnoslavenskoj književnosti. U mnogim svojim ljubavnim, pejzažnim, elegičnim, rodoljubivim pjesmama Šantić je opjevao Hercegovinu i Mostar, prostore pamćenja i življenja, međuljudskih odnosa, teškog života, pejzaža, građevina, znamenitosti, rijeka, mahala, sokaka, avlija, bašća, porodičnog ambijenta. Jedna od omiljenih tema Alekse Šantića je ljubav prema narodu, Mostarcima i Hercegovcima o kojima u zanosu pjeva u pjesmama Moja otadžbina i Ostajte ovdje. Šantić je toliko privržen za svoju rodnu grudu da je za njega majka domovina po kojoj su rasuta groblja pradjedova. Njegova ljubav nema granica ni razlika. U sokacima mostarskih mahala podjednako pjeva o različitim konfesijama i njihovom zajedničkom životu. Od svoje majke ko će naći bolju? A majka vaša zemlja vam je ova. Bacite pogled po kršu i polju. Svuda su groblja vaših pradjedova. U jednoj od svojih ponajboljih pjesama, Veče na školju, Šantić prikazuje bespomoćnog, gladnog težaka, okruženog nemilosrdnim hercegovačkim kršem koji kleči i moli tražeći spas od Boga. I jeca zvono, bona, po kršu dršće zvuk, s uzdahom tuge, duge. Ubogi moli puk. U svojim ljubavnim pjesmama Šantić veliča ljepotu djevojaka koje je najčešće smjestio u ambijent avlije, čija tajnovitost privlači znatiželjne poglede prolaznika. Eminina ljepota je svevremenska, magična, opojna, gdje dominira njena kosa i guste pletenice. Ja kakva je pusta, opojnog mirisa. S grana vjetar duhnu, pa niz pleći puste. Rasplete joj one pletenice guste. Zamirisa kosa ko zumbuli plavi, a meni se krenu bururet u glavi. Behar u Mostaru pjesnik je prikazao kao prepoznatljiv simbol ranog proljeća, čiji miris opija i sjedinjuje se sa mirisom jorgovana i ljepotom sunčeve svjetlosti, čineći grad poput rubina koji se prelijeva u 1000 boja. Rodit će se mlado proljeće i svuda prosuće se miris plavih jorgovana. Uzviće se ljelju nad našim Mostarom i svaki će prozor zasuti beharom.
Bašče su u Šantićevim pjesmama također mirisne i raskošne, prepune plodova zerdelija, raspuklih granata, smokava, jabuka, dunja, breskvi. I često su oplemenjene duhom minulog djetinjstva. Fenomen mirisa je posebno zanimljiv u Šantićevoj poeziji. U 110 pjesama pojavljuje se neki miris. Najčešće se pojavljuje miris cvijeta koji se poredi sa mirisom djevojačke kose i simboliše ljubav. Zatim je prisutan miris ruže ili đula, ljubičice ili melekše, jorgovana, behara, zumbula. Mirisima su ispunjeni pejzaži Hercegovine, mostarskih bašća i avlija. Melekšom miriše mahala kojom je prošla Emina. Pa još kako ovdje miriše melekša i zelena trava od pamuka mekša i bijeli cvijet trešnje i jasmina, ko mahala kud prolazi Emina. Mostarske ljepotice Neretva i Radobolja su sve prisutni motivi. Neretva mami pjesnika svojim obalama, pećinama, zelenilom, čistoćom. Donosi mu spokoj svojim hukom, utapajući se u ljubavi prema djevojci. Snaga i ljepota Radobolje opjevana je sa sjetom i žalom za minulim danima i kao da pjesnik razgovara sa rijekom i evocira uspomene. Porodični ambijent i međuljudski odnosi su poseban motiv Šantićevog života u Mostaru. Porodica je poput svetinje. Dom je prikazan kao tipična mostarska gradska kuća gdje se osjeća sreća porodičnog života, bezbrižno djetinjstvo i prirodni proces starenja i umiranja koji bude sjetu za prošlošću, a donose samoću i spoznaju o prolaznosti. O mili časi kako ste daleko, vi draga lica, iščezla ste davno, pusta je soba, moje srce tavno, i bez vas više ja sreće ne steko. Koliko je god Šantić bio vezan za svoj Mostar i Hercegovinu, isto toliko je Mostar prihvatio njega i pamti ga i danas. Šantićev odnos prema Mostaru i Hercegovini je kao ljubav na prvi pogled. Ljubav koja sazrijeva i raste, nadahnuta pjesničkim umijećem koje je otrglo od zaborava sve ljepote ovog grada i Hercegovine. Šantićeva poezija je oda Mostaru i rijetki su pisci na ovim prostorima koji su sa ovoliko ljubavi pisali o svom gradu. Kako god bilo, Šantić je sigurno jedan od njih, a možda i jedini.